Ҫак кунсенче Тайваньре 29-мӗш ҫуллахи универсиада вӗҫленчӗ. Унта Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗнӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем хутшӑннӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑннӑ хастарсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Универсиадӑра Раҫҫей пӗрлештернӗ команди 4-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Спортсменсем 25 ылтӑн, 31 кӗмӗл тата 38 бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш спортсменӗсем те пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑннӑ. Владислав Пулешов гимнастика енӗпе тупӑшса кӗмӗл, командӑсем хушшинче бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Улатӑрти спорт шкулӗнче вӗренекен Евгения Шелгунова ылтӑн медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Алексей Германов Польшӑра иртнӗ 10-мӗш пӗтӗм тӗнчери вӑйӑсенче аэробика енӗпе ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Хутӑштарса йӗркеленӗ мӑшӑрсен тупӑшӑвӗнче 5-мӗш пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортсменсене ҫитӗнӳсемпе саламланӑ май, сирӗн пек маттур пулас тесен ӑсталӑха миҫе ҫул туптамалла терӗ. Спортсменсем пӗчӗкренех 4 ҫултанах хатӗрленме пуҫланине каларӗҫ. Чӑваш Ен министрӗ Сергей Шелтуков республикӑра спорт енӗпе аталанма майсем ҫителӗклӗ терӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ спортзалсем, ӑмӑртусене хатӗрленмелли лапамсем тата стадионсем пур. Спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑннӑ хастарсене тата тренерӗсене хушма укҫа-тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.